Adianutem, taonung koi nangka Tsüngrem o angatsü asoshi renema lir, ajak dangi Khrista temeim salem lemsateper. Mapang tatsüka asenoki Tsüngrem o angaba nung asenoki mapang indokti, ajaki sarasadema amentsü ayongzüker. Nütsüngsüba indang jembi arudagi aser taonunga maneni nütsüngsüba omen nung, nütsüngsüba nung Tsüngrem o koba lir, iba tangatetba tsütsü asenok den tayongzükba ishika lemsatepner. Mezüngbuba nung, nütsüngsüba nung Tsüngrem o ya kodang shisadangdir, nütsüng ka tamang nung tain kümdaktsübaji. Ibaji tanga kecha kia masü, Tsüngrem o nung tera yanga iba takümji ta angateter. Nütsüng saka minor, nütsüng saka tejakleni maor ta asürbang laishiba knowledge, laishiba experience, itemji makaba ta ashitsü akok. Nütsüngbo aküm, saka Tsüngrem obo mebenshira, tamang nung rajang akümba asenoki meteta arutsü. Anungji nütsüngsüba nung Tsüngrem o ta sürabang, nütsüngsüba nung Tsüngrem o ta sürabang, Tsüngrem o ajanga menenpur Khrista dangi anir aruba, nütsüng kümdaktsüba, ano nütsüng ka sür nung paji tamang nung indaktsüba, item ajakji Tsüngrem o koba lir iba ajanga ta asenoki angateter. Khrista nütsüng shibai Tsüngrem o angateta benshir, pai Tsüngrem tali tejangjaba angateter. Aser alishi taküm nung temenen jaklatem azüokteta pa taküm nung liteter. Tetezü nütsüng aser Tsüngrem o naji pilatsü makok. Nütsüng ta asürbang Tsüngrem oji teti tena lir. Taonung tazüngzü shimtetba lai oji tongtibangsa Johan tiji ajak nung shia lir saka tukong 31ji ni asenok den yamai azünger. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amangogo, pai parnok dang ashi, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Hallelujah. Tsüngrem o koba lir, ibaji munga aliba, benshia aliba, taküm dangji Tsüngremer Yisu Khristar nütsüng ta kuli asüba asenoki angur. Concordance Literal Translation nung iba lai ya reprangabang, tongtibangsa yangi ashibaji remaining, remains aliba, pa dang aliba ta shia lir. American Standard Version nung reprangabang abide ta litsü, abide. Aser King James nung reprangabang continue ta shia litsü. Item ajakji asenok aonung, Tsüngrem o nung ta shi, Tsüngrem o nung aliba ta shi. Anungji Tsüngrem o angazükbatem mapa küma inyaker taküm dangji nütsüngsüba nung tangatetba aliba nüburtem ta asenoki angateter. Yihuda nunger telok ka Yisu dangi o langzütepa aruba mapang ka, Tsüngrem o nung alirtemji Yisu nütsüng aser Tsüngrem o jagi nüji agütsütsü aser oji meteta kümtsü ta Yisu Khristai iba tesayuba agütsüba asenoki angur. Kodang Johan 8:31ji züngdangdir, yangji tasüngdangba kar asenoki angutsü akok. Aser iba Johan 8:31ji ano lepshiadang mamatoktsü asoshi tongtibang ojang lai asünung ni züngner. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amangogo, pai parnok dang ashi, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Tasüngdangba asem, ni asüngdangner asübaji, atangji Yisu nütsüng ta iba laishiba nungji shia lir. Yisu nütsüng, atangji Yisu nütsüng ta asübaji kechi? Tanabuba nung kü o ta shia lir. Anungji kü o ta Yisui ashiba ya kechi indang ashir? Aser ano tasembuba nung, o nung, ta shia lir, o nung. Ingraji nung in, IN ta asüba ya, o nung ta asüba ya kechi ta asenoki yangji iba laishiba nungji ano aika angutsü saka tongtibang kar asenoki yangji yamaji ajiteter. Aser yangji number 1 ji atangji Yisu nütsüng, atangji, sa chichiba Yisu nütsüng, original Yisu nütsüng ta asüba amai yangi ojang ka shia lir. Yihuda nunger telok jagi Yisui sayunti ya inyakba, aser mapa tajung jenti inyakba, aser pai jembiba otem ajakji ngur amang. Saka Yisu kü kümtetdakba kibur tabo magizük ta shir. Pai mapa inyakbajibo, yes, ya shitaka, shitaka ta anidak saka Yisu Khristaji kü kümtetdakba kibur tabo magizük. Anungji Yisui atangji Yisu nütsüng ta asübaji tetezü kechi ta sürabang, parnok rongnung shitakba tiyazü nütsünga liasü. Oda yimsü amangba pur ama, yimsü keta semba pur ama, Yisu nütsüng masü. Aji Christian ta asüba, arogo kübok tenüng zülur aitba ta shitsü akok. Saka shitakba Tsüngrem den Yisu Khrista tsüngsü nung jajaba masüba ka asenoki Yisui putetba, ngutetba ka yangi angur. Aser ibaji Yihuda nunger telok nung liasü. Atangji ta asüba ya kechi, original ka indang jembir. Aser ibaji Yisu nütsüng akümtsü atema original ji nüngdaker. Duplicate ka masü. Tanü arogo nung tiyazü nütsüng alitsü akok. Yisu, Yisu ta jembir. Saka Yisu Khrista asoshi taküm bendanga agütsütettsüsa mulungtepa nüburtem malitsü akok. Arogo nunger tapu ajunga nung involve sa jajatsü akok. Saka sa taküm nung Yisu Khrista chichiba agizüker, ni Yisu Khrista asoshi pa nütsüng, ni pa asoshi alitsü ta asüba nüburtem ishika dang asütsü akok. Yisui kechiba tamang rongnung, chichiba nütsüng, aser tiyazü nütsüng indang jembi. Nenok rongnung tamanger ta saka tiyazü nütsüng lir to. Kü dak amanger, kü dak amanger ta shiaka, Satani mulungba nenoki inyakar to ta Yisu Khristai jembiba nungji asenoki angatet. Yisui sayuba teachings angatsü loki tulu anidak. Tetezü Yisui sayuba nungji amangertem, aya ya shitak jembir aja, pa ya shiba ya shitak aja, pa ya shiba ya shitak aja ta anidaker jenti liasü. Saka item ajakji chichiba nütsüngtembo masü liasü. Yisui metet nungji, parnoki chichiba nütsüng ya akümtsüla, chichiba nütsüng ya angatettsüla ta asüba pai iba tangatetba agütsübaji iba lai nung angur. Chichiba nütsüngji koma laka mamanger liasü ako, amanga aküma ako, nütsüng tajung ka akümtsü meranga ako, aser iba sülenji ano nütsüng sür tajung ka aküma ako, ka ken ka ken ta temaba nungi temaba jenjang atubaji kü nütsünga ta pai mashisang. Saka Yisu Khrista shibaji, nenoki kü o nung lira, ojang ako, ojang ka dang, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok kü nütsüng aja, adianutem. Tanga kechi agi ama so, sayati ya tulu inyaktepa, ken tajung tentetba, sayutsüngi tulutepa, arogo nung toklang tenzüktepa Tapu ajak jagi Yisu nütsüng ta ashi masü. Saka Yisu Khrista shibajibo o ka dang liasü, ibaji Yisu Khrista nütsüng akümtsü asoshi kü o nung nenok liang ta shia. Tsüngrem o meteni Yisu Khrista nütsüng akümtsü makok. Tetezü, nütsüng sür ka taküm nung Tsüngrem oji tenük agi anguba, tenarong agi angashiba, temeyong agi tangshia lai azüngba, aser itemji mapa küma inyaka beishiba, itemji meteni mangmangertem dang Yisu nütsüng kümdaktsütsü asoshi kuli sütsü makok. Adianutem, pei taküm first asenok nütsüng nung tazükba, Yisu Khristai nütsüng akümtsü azükba, lai züngangjai, metang dangi züngangjai, aser iba nung aliba ya benshidangangjai, apply südangangjai, tendangangjai ta shiba, ibaji first asenok taküm nung alitsüla. Tetezü lai oji kuli nüngdak, lai züngabang kuli nüngdak ado. Yisui nenok kü kulitem ta mati, Tenyar Mapa 1:8 nung, pai iba jungjunga shila, aya nenok ya na, kü nütsünga ta kuli aja kuli. Nenoki kü den anitakba agi, kü o angaba agi, ni sayuba benshiba agi, nenok ya ni asoshi kuli aja ta pai ashiba asenoki angur. Adianutem, asenok ibaji asü masü. Chichiba nütsüngji pa kuliji lir. Yisu Khrista asoshi kuli sür asenok kulitemji lir. Nütsüng akümbaji, nütsüng sür akümtsü atema lir. Asenok nütsüng kümrabang, nütsüng sür asütsüla ta tangatetba ka agütsür. Aser yangi ano, tanabuba ojangji, kü o ta lir. Kü o ta Yisu ya shiba ya, kechi indang ashir? Nütsüng kümang, aser kü o nung liang ta mashi. Saka nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir ta pai ashi. Tsüngrem oji tamasa adianutem. Tamasa formalities agi, o, yimsü agizükdi ta aoba jagi nütsüng akümer masü sang. Tsüngrem o jagi first nütsüng akümtsü ayakji sayur. Anungji, tanabuba Johan 1:9 nung, shibaisa tesüleni aor, aser Khristai sayuba nung malir, pa Tsüngrem maka. Shibai tesayuba nungji alir, paji Tebu aser Techir anaprongla ka. Tsüngremi sayuba o nungji shiba alir, pa dakji Tebu alir, Techir alir, anaprongla pa dak lir ta shi. Nenok kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner meshiang, aser aji nenok asoshi inyaktsü. Nenoki süngjang jenti tajung tangja, aser kü nütsüngtem ama alitsü. Aser iba amaji aliba ajanga, nenoki ni sentsüwangshidaktsür to, kübu sentsüwangshidaktsür to ta pai ashiba. Johan 15:7-8 nungji asenoki angutsü. Yisui kü o ta shiba tetezüji, tetezük nung o liasü, aser oji Tsüngrem liasü, aser oji shi kümer alimai aru aser iba oji Yisua ji shiba, pa ajanga ibaji jungka adok. Adianutem, kü o ta asübai my word, my words ta masü, my word ta ya singular form nung, singular form nung pa ya zülua lir. Aser iba tetezü kechi sasaba, Yisui sayuba, pai sayuba ajak ya, ajunga ya, ka olung ka nung bendener, kü o ta pai ashiba. Tsüngremi Yisu Khristai pai alima nung ministry inyakba ajungaji, pai tenem nung sayutsüngiba, awatsüng nung sayutsüngiba, rongnung mener sayutsüngiba, tapu ajungaji, synagogue nung sayutsüngiba ajungaji, pai ajakji bendener külen ojang ka nung kü o dak amangangja nenoki. Adianutem, Tsüngrem o ya taküm lir. Aser ibaji ne tamang aser kü tamang ajanga jungkai adoktsü. Anungji kü taküm nung iba ya magizüktetbang züngaka azüngbaji dang asütsü. Saka laishibaji taküm kümdaktsüba laishibaji ne tamang ajanga, Nai azüngba, ni azüngba ajanga adoktsü. Yisui ashi, nisungi amtesa agi melitettsü. Saka na, Tsüngrem pa nung ya tokba ojang ka shia jagi, nisungtemji azük jaja, azüktsü. Aji koda. Asenok, Tsüngrem o jagi dang tangka malitsü. Ashiba jagi dang asenok, nükjidong tonga koda ki aotsü. Anungji Yisui, ni taküm amtsük ta sayu. Ni alima tesangwa ta sayu. Ni tezü aser nenok kongsang ta sayu. Ni sanaker tajung ta sayu. Yisui nibo iba lima meyong masü ni ta pai sayu. Ni shia arutsü, aser ni taküm agütsütsü ta pai sayu. Adianutem, tapu aika pai asenok dang sayugo. Item ajakji, nisung shia jagi taküm nung ibaji benshia, ibaji jungka adoka sayutettsübaji kanga tongtibang lir. Item ojang ajanga jagi, ajunga jagi, Yisu taküm indang sayuba asenoki angur. Yisui sayuba oji, aser iba takümtetji, taneptsü agütsüba, taneptsü agütsüba o liasü. Nütsüng kati, tanü Yisu koda angutsü, sürabang. Asenok Yisu nütsüng sürabang. Yisu nütsüngji koda meteta litsü. Yisu den lir ta meteta, ya tanga kecha kia masü. Saka, lai o azüngba nung, zünga, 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 lai o ochi jagi, pa taküm nung tangshia, tepelaki zünga, alima nung aliba, tesamatsü temoatsü nem angateta, pai züngtetba, iba ajanga taküm aliba, asenoki angutsü. Tsüngrem o nung aliba, nütsüng ka dak tamang adokdaktsür. Ya asenoki aika shitsü akok saka, tongtibang ka na, ni shina asübaji. Tsüngrem o azüngba jagi, tamang ya tuluba, tuluba kümdaktsür. Yohan 20:31 nung. Saka Yisuji Khrista, Tsüngrem chir ta, nenoki amangtsü asoshi, aser yamaji amanga pa tenüng nung, nenoki taküm akatsü asoshi, itemi zülugo. Tsüngrem o zülubaji, asenoki Tsüngrem chir Yisu Khrista, shitaka ta amangteta, pa nungi iba tamangji access sütettsü asoshi agütsüba ta asenoki angur. Tetezü, lai oji menenpur Khrista dangi ani arutsü tang masü. Saka Khrista dak amangertem asoshia tamang nung tarokba, tarokba, tuluba, tuluba küma ainitsü asoshi, aintsü asoshi, iba lai oji asenok nem agütsü. Tsüngrem o nung aliba nütsüngtem ka dak. Mesüra Tsüngrem o nung aliba nütsüng ka dak. Pa dak ano kechi aser ta sübang. Pa dakji Tsüngrem aina tokbaji anena kümer ta shia. Tsüngrem o nung aliba taküm kaji kodang ngudir Tsüngrem ain matoker. Yohan 3:36 nung, shibai techir dak amanger pa teti taküm kar. Saka shibai techir dak mamanger pai taküm mangutsü. Saka Tsüngrem terasaba pa madak lir. Tsüngrem terasaba, Tsüngrem dak mamanger nüburtem dakji Tsüngrem terasabaji lir. Ai tushiba, narola, ya yama kechiba ima inyaker, ya nungja, ya nungja, ya techi, ya techim, ya techimbi, ya tao ya. Jenti Tsüngrembo rasa dang asenok den pai bilemer. Kechiyong asenok temenen jagi pa rasa, pa aina toker. Saka nütsüng shiba Tsüngrem o dak lir, pabo iba aina tokba nungi teti jembua lir ta shi. Tsüngrem o nung aliba nütsüng ka dak temenen nungi kümzükba tejangja pai meteter. Adianutem, shiba Tsüngrem o azünger, aser shibai Tsüngrem o metet, pai pa taküm dak jangja metettsü. Adianutem, Khrista dak amanger saka tekümtet memetet. Khrista dak amanger saka kotak ya otsü mejangja. Khrista dak amanger saka anogoshi Tanela Temeshi den jajaba experiences mali. Koda asütsü? Anungji Tsüngrem o dakji tangatettsü agütsü lir, shisatsü agütsü lir, temetettsü agütsü lir, aser tamang agütsü lir. Anungji yangi Tsüngrem o nung aliba nütsüng ka dak temenen nungi kümzükba tejangja pai kuli agütsür. Asenok Tsüngrem chirtem ta ajatsü asoshi, tebui koma ama temeim asenok nem agütsü, yamaji asenok atangji Tsüngrem chirtem lir, aji asünung, alimai asenok memetet kechiaser alimai pa memetet. Tsüngrem chirtemji alimai mutushir, Tsüngrem chirtemji alimai sabua masü. Yisu asang alima nung alidang iba tia nungji liasü. Anungji adianutem, Tsüngrem metetba taküm jagi item ajakji ajangshir aser pa taküm nung tejangja Khrista akaba jangja. Tatemsa, Tsüngrem o nung, Tsüngrem o ta asüba ya, Tsüngrem o nung, nung ta asüba, iba indang ya kechi ta asübang, Yisui kü o nung, Tsüngrem o nung aliba jagi tashi ka, taküm nung tashi ka adokdaktsür. Iba tashi jagi taküm anir. Aser ibaji, ai, maoyatsüla, aoyaner saka maoyatsüla, jimner, tamajung mapa inyakner minyaktsüla ta azoka, azoka aniba tashi. Iba tashiji pa dak alir. Aser iba tashiji Tsüngrem o nung ta asüba iba ojang jagi apensatsür. Anungji paji ochi nungi pilatsü makokba taküm ka paji alir. Moral life, spiritual life, item tebur nungji kanga dang junga adokdaktsür. Asen lai oji jenjang keta dang kümdaktsür pa taküm nung. Aser tarokba, tarokba pai jangra seta dang, ano koshi iba nung temoatsü angur. Tesangwa aser tamang bendangteter, anungji tamajung lenmang nung, aser tajung lenmang nung, decision agitsü pa, laishiba azüngba ajanga, pai itemji rateteter, bendangteter, aser positive life, tesangwa jenjang nungji pa alitsü angateta akümer. Teratemba taküm ka mesük. Aya, jangratema, laishiba jangani, aya, jangratema ta, pa iba temoatsü agi nüburtem den lemsatepba asenoki angutsü. Anungji adianutem, letsüngseba taküm lidaktsübaji Tsüngrem o ya lir. Yisu taküm rambenji taküm o asünung, iba o azüngba, metetba, aser benshiba ajanga Yisu Khrista nütsüng ta kuli agütsür. Adianutem, town nung kar danga, shi tamang agi, yimsü benshiba, tenla agüjang asüji, tershilem agüjang asüji, senepi wa asüji, sarasadema asüji, ta dang, yimsü benshiba tamanger ka lir bang, adianutem, nütsüng ka kümtsü asoshi Yisu Khristai arungja, arungja ta ajar. Na kü o dang benshiangjo, kü dak amangangjo, ne nem agütsüba lai oji züngangjo, aser iba lai o ajanga na kü nütsüng kümangjo ta town nunga Tsüngremi ayongzüker. Anungji town nung tatemsa, shirnokisa iba Tsüngrem o angatagi, asenok ajaki, Tsüngrem, ne o azüngba nung, ne o benshiba nung, ne o inyakba nung, kü taküm amshiang ta asenokbo külemi ola doka sarasadema iba sermon tembangdi. Külemi sarasademdi. Kibuba, ne taochi aser ne maongka asoshi kanga dang pelar. Ne o koda tesümangtsü o lir. Aser na pang nungi adokba o ajanga, onok meimchir jajima süba liba liraotsü, aser tajungtiba nung litettsü, nai mela nungji, O Kibuba, nai agütsüba oji bener onok jajatsüsa, ne o onok nem munga kümdakjang. Aser iba o ajanga mojing tongpang akoktsü, tanela wadang tejakleni aotsü, Oba nai onok nisung senen jembiangma. Shirnokisa Kibuba, ne o azüngba nung, na o bushiba nung, janga metemi lir, Oba ne tanela aina agi maneni, ne o ratetba nung, aser ne o jembiba nung, aser ne o angatetba nung, nai parnok moshia moajang. Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba masüang. Amen.